Jadi kesempatan kali ini kita akan membahas tentang salah satu ksatria tersohor dalam hikayat ataupun sejarah Melayu, yaitu ksatria yang bernama Badang. Oke? Badang ini adalah seorang ksatria yang ada pada zaman negara Indonesia, negara Malaysia, negara Singapura belum ada masa tu. Jadi yang diperjuangkan Badang pada masa itu ialah kejayaan Melayu ataupun nama baik Melayu. Jadi saya sebut gini sebelumnya kerana saya tak mahu terkesan macam mengklaim, ataupun saya tak nak kemudian pihak-pihak yang selepas menonton ni jadi mengklaim pula. Tapi sekedar informasi bersama je bahawa Badang, hero Badang yang ada di Mobile Legends itu, makam beliau memang betul-betul wujud di Kabupaten Karimun, tepatnya di Pulau Buru. Kalau misalkan dekat Yunani sana, dekat Greek mitologi, diorang punya Hercules. Dekat kita, dekat Melayu, kita punya ksatria yang luar biasa dahsyatnya macam si Badang. Okey, tentang hang tuah itu lain pula topiknya. Tapi sekarang tentang si Badang. Kena Badang, kesaktian beliau mulai daripada beliau adalah rakyat jelata biasa yang tak punya kuasa apapun. Tetapi setelah berjumpa dengan seorang atau seekor dengan seekor hantu jembalang air, kemudian beliau dia memberikan syarat kepada jembalang tu, kalau misalkan minta jembalang ni nak dilepas dari tangkapan dia, kena jembalang ni mencuri ikan yang ada dekat lukah si Badang ini. Jadi Badang memberikan syarat kalau memang nak dilepas, ia harus memberikan dia satu kekuatan super power lah katakan. Okey, zaman tu belum ada Superman lagi, jadi sebab tu Badang minta kekuatan kesaktian yang luar biasa. Akhirnya jembalang ini pun memberikan satu syarat lagi, kalau kau memang tak kalau kau memang tak punya kesaktian, kau lepas aku tapi dengan syarat kau minta maaf bagi kawan yang nonton ni tengah makan, kau makan juga muntah aku, kata si jembalang ni. Jadi si Badang pun melaksanakanlah hal itu. Dan tak lama selepas Badang memakan muntah daripada jembalang air tadi, maka Badang pun menjadi seorang yang sakti dan luar biasa. Untuk asal muasal tepatnya si Badang ini berasal dari mana, ada macam-macam versi. Ada yang mengatakan dari Singapura, dari Temasek zaman tu, ada yang mengatakan dari Karimun. Tentang dari mana kampung asal muasal Badang itu saya tak berani. Kemudian selepas beliau menjadi sakti, akhirnya beliau pergi ke negeri Singapura. Masa tu antara Pulau Buru dengan Temasek, masa tu lagi nyebut Temasek bukan Singapura, dari Karimun nak menuju ke Temasek ni berkayu sampan aja, mana ada pasport zaman dulu. Tak ada pasport, tak ada ferry kan, yang ada berkayu sampan aja zaman itu. Dan Badang melakukan hal yang sama, kerana tak jauh lah dari Pulau Buru ke Singapura. Di sana pertama-tama Badang mulai dikenal namanya apabila ada satu kapal kandas dekat tepi pantai. Raja Temasek masa tu nyuruh 500 rakyat Temasek masa tu untuk nyorong kapal yang tandas dekat pantai ni. Ada 500 orang nyorong tu, ternyata tak juga kapal tu bergerak. Habis tu disuruh lagi 300 orang untuk menambah kekuatan dari 500 orang ni, nyorong kapal tu, tetap juga tak dapat. Badang nawarkan diri, saya dapat nyorong kapal tu, kata istilah macam kata kita sekarang macam tu lah kan. Jadi orang tak percaya, orang ketawakan dia. Apa orang beratus ni tak bisa, takkan dia seorang bisa. Nyata dia seorang nyorong kapal tu, akhirnya kapal tu bergerak. Dan sejak itu nama besar Badang mulai dikenal. Dan kisah selanjutnya dikatakan bahawa Badang pernah berlaga dengan seorang sakti juga daripada negeri India. Saya lupa pula kerajaan India atau kerajaan apa, atau kerajaan Kola ke kerajaan apa, saya tak salah. Kemudian berlagalah dengan seorang ksatria daripada negeri India tu. Kemudian Badang pun memenangkannya dan memenangkan hadiah sebanyak 7 kapal sebagai pertaruhan dari belaga kuat tadi. Di mana akhirnya ksatria India ni mengangkat satu batu besar tu hanya sampai lutut dia, tetapi Badang dapat mengangkat batu besar tadi ke atas kepala, kemudian nyampak benda tu ke laut, batu tu ke laut. Jadi memang kesaktian Badang ni memang luar biasa dikenal pada masa itu. Tetapi selepas berbagai macam namanya orang popular ni kan, dia pada kemudian hari akhirnya ya macam-macam lah
ada macam-macam hal dialaminya di istana pada masa itu, sehingga beliau mengambil keputusan untuk mundur dari kancah persaingan, ataupun katakanlah masa itu macam politik juga dekat kerajaan. Akhirnya Badang pun pindah ke Pulau Buru, Kabupaten Karimun tadi, ke Provinsi Kepulauan Riau sekarang ni. Kalau dulu ya nyebut dia Pulau Buru je, kayaknya tak ada nyebut dia macam kabupaten ataupun provinsi. Untuk kemudian sampai beliau wafat di sana, dan sampai sekarang makam Badang masih dapat dijumpa di Pulau Buru. Okey. Oh ya, saya pesankan kepada kawan-kawan, video ni dengan tujuan baik. Ia memperkenalkan bahawa sebenarnya Badang tu betul-betul ada, dan makam Badang tu betul-betul wujud dekat dunia ni. Cuma kadang tu orang kita menceritakan satu fakta sejarah tu macam berdongeng. Jadi cerita sejarah diceritakan jadi seolah-olah itu dongeng. Itu kadang kelaku orang kita Melayu ni. Tentang apakah kisah ini benar-benar terjadi segala macam, sebenarnya perlu pula ada penelitian dari aspek sejarahnya. Tapi yang jelas tadi, fakta konkretnya, makam Badang ni memang betul-betul ada di Pulau Buru, Kabupaten Karimun, Provinsi Kepulauan Riau. Saya harapkan selepas nonton video ni, kawan daripada Indonesia, Malaysia, Singapura tak bertekak pasal dari mana asal muasal Badang. Kena ingat, Badang ini ada di zaman ketiga negara ni belum ada lagi. Jadi tak pentinglah Badang ni dari negara mana. Kerana Badang bukan mewakili negara, tapi Badang mewakili bangsa Melayu. Jadi bangsa Melayu tu luas. Semoga video ni bermanfaat. Salam satu Melayu, tak akan Melayu hilang di dunia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.